Saluton al ĉio, jen ni vodia via dio kaj hodiaŭ mi havas gigantan novaĵon. Kelkaj el miaj plej proksimaj esperantistaj amikoj jam scias ĉi tion, do hodiaŭ estas mia lasta oficiala labortago kun mia nuna firmao. Ili fakte maldungas min ne pro tio ke mi estas malbona laboranto, ili maldungas min pro tio ke la firmao havas kapitalajn problemojn kaj tio plu. Sed tio ne estas la novaĵo. La vera novaĵo estas tio ke dum la sekvaj du monatoj mi vojaĝos, mi ferios kaj ankaŭ mi prilaboros Amikumu. Kaj mi intencas, se eblas, ĉiutage fari novan filmon kaj alŝuti ĝin al ĉi tiu YouTube kanalo. Do kion mi faros? Unue post kelkaj tagoj mi flugos al Berlino kaj poste mi iros al Ŝeĉecino kun Chuck kaj mia tuta Amikumu teamo. Tie ni festos kaj laboros, do esence ni laboros dum la tago, festos dum la nokto, mi filmos ĉion, poste ni revenos al Berlino kaj tie ni havos domon, Airbnb domon, kaj ni simple denove programos kaj festos kaj vojaĝos kaj vidos la lokajn vidindaĵojn kaj mi faros ĉion, filmos ĉion, ĉio estos en Esperanto. Poste mia edzino flugos al Britio kaj mi flugos al Britio, mi renkontiĝos kun ŝi, ni ĉirkaŭ vojaĝos Brition antaŭ Brexit aŭ Brit eliro okazos kaj la tuta lando fariĝos tre feka. Poste ni flugos al Grekio kaj en Grekio denove ni vidos la vidindaĵojn, kaj post tio mi iros hejmen kaj espereble tiam Amikumu enspezos sufiĉe da mono por ke mi povu labori plentempe, sed ni vidos kune. Eble ĉi tio estas la nova rekomenciĝo kiun mia kanalo bezonas. Do nun mi volas montri al vi kelkajn donacojn kiun mi ricevis hodiaŭ de miaj kunlaborantoj. Do mi ricevis ĉi tion, ĝi simple estas skatolo metala, sed laŭ mi ĝi ne estas tiom interesa. Tamen ĝi ja enhavas multe da ĉokoladojn, sed mi decidis ke mi volas montri ĝin, ĉar lastatempe mi diskutis kun Chuck pri la diferencoj inter aŭstraliaj ĉokoladoj kaj usonaj ĉokoladoj, kaj li nomis multe da aŭstraliaj ĉokoladoj kiun li trovis en la interreto, sed li neniam aŭdis pri ili, sed mi kredis ke ili estas usonaĵoj. Do nun mi volas montri al vi tre kutiman aŭstralian ĉokoladon. Do ĝi nomiĝas Favorites, ĝi estas de Cadbury kaj ĝi simple estas hazarda miksaĵo de aliaj ĉokoladoj, kaj mi jam manĝis duonon de ĝi ene de unu tago, do verŝajne tre baldaŭ mi estos dikega. Do la dua afero, la virino kiu sidas apud mi, ŝi nomiĝas Holly, ŝi kreis ĉi tion kaj ŝi enmetis en ĝin ĉokoladojn kaj pendigis ĝin ĉe mia laborejo, sed mi jam formanĝis la ĉokoladojn. Fek, mi estas dikulo, tre volas montri ĉi tion, ĝi tre amuzas min. Vi ne povas vidi nun, sed antaŭe estis O tie kaj ĝi tekstas perfidulo. Oni faris ĉi tion por mi, ĉar ofte en la laborejo mi dirus al aliaj laborantoj tie: vi ĉiuj estas perfiduloj, kiam oni faras ion kion mi ne ŝatas, aŭ ili donas al mi pli da laboro kiun mi ne volas. Do mi simple nomas ĉiun perfidulo. Se mi nomas ilin en la angla, preskaŭ ĉiu en mia laborejo scias tion, ke mi estas esperantisto. Kaj ĉi tiu virino Holly, ŝi mendis kukon, eltrovis kiel skribi perfidulo en Esperanto kaj metis ĝin sur la kukon. Do mi tre ŝatas ŝin. Kaj ankaŭ oni preparis por mi karton, mi ankoraŭ ne legas ĝin, do mi supozas, ke ni nun faras tion kaj espereble ili ne diris tro multe da ĝenaj aferoj pri mi, ĉar mi ne volas, ke vi vidu tion. Mi volas, ke vi kredu, ke mi estas la plej afabla homo en la tuta mondo. Mi povas malfermi tion per unu mano. Ili simple diras, ni malĝojas pro tio, ke vi foriras. Ho, fek! Mi tre ŝatas ĉi tiujn aferojn, ĉar ili estas tre bonaj. Oni skribis Esperante! Ni maltrafos vin. Mi esperas, ke ili maltrafos vin kaj ne per pafilo. Amikumu estas ĉi tie, mi tute ne atendis tion. Evidente mi tro multe parolas. Download the app Richard made, Amikumu, learn another language, be a better human. Tio estas tre afabla. Richard, dankon pro ĉia helpo en la estinteco, kiu okazis antaŭ kelkaj monatoj. Vi absolute estas genulo,
Estas tre malfacile traduki ĉi tion samtempe, do mi simple legas ĝin angle kaj poste en la komentejo, se oni ne konas la anglan, aliuloj povas traduki ĝin. Do Richard, all the best for the future and thanks for all the help with Concur. Amir, yes, mi konas lin. mi diras tion, ĉar ofte mi ricevas kartojn de aliuloj kaj oni simple diras: "Oh, skribu ion." Kaj mi diras: "Kiu estas tiu? Mi ne scias kiu tiu estas, mi ne konas tiun." Sed jes, mi konas la plej parton ĉi tie. Do mi ĵus komencas ŝviti, estas ege varma ĉi tie en Aŭstralio, sed post kelkaj tagoj mi flugos al Berlino kaj tiam mi simple frostiĝos. Do tio estas la fino de mia filmeto. Mi esperas, ke vi ŝatis ĝin. Do ŝatu ĉi tiun filmeton, diskonigu ĝin kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, vi ĉiuj estas perfiduloj.